Y ultimamente web Aruba NV ta indicando varios proyecto innovativo cu ta cuadra perfectamente cu e vision di web Aruba pa 2020. Pa por logra e vision aki web Aruba NV ta hiba un strategia cual lo conduci na un Aruba mas limpi, mas berde y liber di fuel oil pa aki 6 aña. Pa por realisa e strategia di un Aruba mas sostenibel pa nos futuro generacionnan, web Aruba NV a explora formanan sostenibel di energia, cual a conduci na uso di energia di biento, solo, storage y automatisacion pa balansa e eficiencia di produccion di coriente. Mas sostenibel, no? Y nos ta trata di aleha y elimina fuel oil pa 2020. Y si bo tur esey ta corresponde na dje, door di eficiencia, door di substitui e fuel, door di bin otro sistema, por ehempel, biento pa genera coriente. E fuel eigenlijk ta aire, biento. Y den caso di sushi, ta e sushi organico, cu mi por reemplasa cu otro tipo di energia of fuel pa traha e coriente cu tin na Aruba pa drive e proceso na. Esey eigenlijk tur parti di vision y strategia di compania pa yega na nos trata di yega cu nos intencion. Strategia di web Aruba NV ta alinea ariba mesun linea cu e vision di gobierno. Aruba tin pa un Aruba sostenibel na 2020. Strategia cu a estableci no a keda den man di solamente web Aruba NV pa formula, pero danki na esfuerso di stakeholders local y internacional esaki a keda concretisa. Nos a kies pa cuminsa. Awor di warda, ora bo no por mas di se cuminsa, nos di no, ta cuminsa awo. Y nos a cuminsa e ultimo, bisa e ultimo aña a caba di tempo cu nos a cuminsa introduci Recept, el a cuminsa caba na 2005, 2006. Tambe cu RO, e tecnologia ta awor cambia pa usa menos combustibel. Y tur tur nos ta extendiendo awor aki back e direccion di reduci e consumo. So, e aña pasa cu nos a baha nos uso di 6 mil y pico, 6.400 baril pa dia. Nos ta na rond di 4 mil, of net boven di 4 mil awor aki pa dia. Pa trahando mas coriente y mas awa. Y e intencion ta pa baha mas ainda. Sin sacrifica calidad y ni cantidad. Web Aruba NV ta enfatisa cu e strategia ta sumamente importante pa varios motibo. Aruba ta un isla chikito, rondona di lama y ta limita na recurso, entre otro crudo, y pa e motibo aki ta depende di un gran parti di importacion di fuel oil. Aruba ta considera como un isla chikito den desaroyo. Y hopi bes ora expertonan bini di exterior nan ta nota cu Aruba no tin e mesun privilegio nan cu isla grandi nan si tin. Pero esey no ta significa pa un pais chikito no tin opcion. Web Aruba NV no ta para keto pa busca otro alternativa nan cu pais tan grandi mas poco sa considera y ta considera e medio ambiente den mesun frega di wowo.